Felix. Ya. Jadi ini gue mau wawancara interview keyboardnya karena kayak lumayan unik. Jadi boleh diceritain dikit gak soal keyboardnya? Oke, jadi keyboard ini salah satu keyboard yang paling spesial yang pernah gue bikin, soalnya ini full dim Emilia. Jadi ini gue pakai GMK Crosswitch yang pertama kali gue GB, ini baru pertama kali di Malang. Jadi benar-benar gue simpan. Terus ini custom made dari alu, bahan keyboard alu, PCB custom, untuk plate custom semua. Backplate gue pakai bahan sus, soalnya emang buat keyboard ini profil suaranya paling enak. Kabel dari kabel mod, yang untuk tas kaban. Jadi ini keyboardnya limited. Untuk di Indonesia yang pasti satu one-on-one, Satu-satunya. Oke. Untuk di dunia kalau nggak salah ini 1 dari 10. 1 dari 10 di seluruh dunia. Iya, 1 dari 10 unit. Nah kalau untuk price boleh di spill apa tetap rahasia nih? Price sih sebenarnya yang pasti untuk total setnya ya di atas 23. Di atas 23 untuk satu set keyboard ini. Satu set ini. Oke, mantap banget itu guys. Jadi salah satu keyboard yang paling limited di dunia ya. Oke, thank you Kak Felix. Ya, kita lanjut cari keyboard unik lainnya guys. Oke, halo Kak Johan. Halo. Ini salah satu keyboard yang paling unik juga di meetup ini, paling gede, paling lebar. Boleh diceritain nggak keyboardnya terinspirasi dari apa? Nama keyboardnya apa? Mungkin apa estimasi harga bikin kayak gini berapa deh? Jadi ini keyboardnya diinspirasi, bisa udah kelihatan banget nih rusak. Ini suka nopo tantan, inspirasinya itu. Kira-kira kalau nge-buildnya, ini aku petelin PCB dari VX5, aku bikin custom case, aku bikin custom keycaps. Hasil mungkin under 2 juta bisa. Under 2 juta, berarti PCB-nya ngambil dari keyboard udah jadi gitu ya? Iya. Casingnya acrylic stack kayaknya ya? Acrylic stack, ya. Di custom sendiri, dibikin di Indo gitu, habis itu jadilah seperti ini ya? Betul. Namanya apa nih kalau boleh tahu? Nokotan 60. Nokotan 60, temanya rusak. Yang gua penasaran, ini keyboard jadi daily use lu nggak nih? Enggak, ini jadinya, ini kan tanduknya gede banget ya. Ah, betul. Aku pakai mouse, Oh iya, nggak bisa ini. Mas tabrak nih. Ini cuma jadi pajangan aja sih. Buat custom seru-seruan sendiri lah ya. Iya, betul. Ya, halo Om Ijay. Halo. Jadi kita mau wawancara keyboard yang paling unik ya di sini ya. Dia split keyboard berarti ya. Yes. Jadi split keyboardnya ini Om Ijay bikin sendiri full custom. Solder sendiri. Kalau casingnya itu terutama dari bahan apa nih Om? Kalau yang ini hasil collab Jaikin sama Vulkan. Jadi bikin casing aluminium. Yang bulat ini bukan cuma desain, fungsinya itu buat MagSafe tenting. Oh, jadi ada mountingnya bawahnya gitu. Yes. Jadi kalau ada HP buat tentingnya gitu kan. Nah, ini bisa dimiringin bro, ngetiknya. Oh, ngetiknya jadi agak Ngetiknya kayak gini. miring gitu. Ya. Terus didesain wireless juga. Harganya di berapa ya? 1,5. Oh, 1,5 full custom sendiri ya? Ya, Berbon. Oh, Berbon, belum switch keycaps. Oke. Ini paling unik nih ada trackball ya kayaknya. Ya. Jadi itu bikin sendiri atau gimana tuh? Ini ada ceritanya nih. Oke, ada cerita. Jadi si keyboard ini gabungan 2 device nih, keyboard sama mouse. Iya. Jadi ini tuh bisa buat gerakin mouse. Oke. Ini buat gerakin mouse. Terus buat klik kiri, klik kanan juga ada di sini bro. Ada di keyboard Ada di sini langsung. Ya, ini klik kiri, ini klik kanan. Berarti bisa langsung di Ya. keyboard terus. Ya, jadi cukup satu device saja lo bisa ngegerakin semua mouse sama keyboard. Ya, buat Oke, ngetik nah bisa. pertanyaan penasaran gue nih Om, ini sebenarnya kalau dipakai sehari-hari enak gak? Sebetulnya dari semua keyboard split gua yang paling usable itu keyboard ini. Oh malah yang ini? Malah keyboard paling unik. Ya. Jadi kalau buat browsing standar gitu ya, Iya. ketik-ketik yang nggak perlu simbol sama buat ngegerakin klik-klik produk gitu kalau misalnya lagi browsing di Tokped, ini paling enak. Ini buat cerita sedikit ya. Jadi ini tuh dia pakai sensor mouse PMW3360. Oh pakai sensor Iya. mouse juga. Ya. Nah ini lo bisa lihat. Oh bisa dicopot juga. Bisa dicopot juga bolanya. Bisa dicopot juga bolanya. Di sini ada bearingnya, dan bearingnya ini cuma bisa dibeli di Jepang. Oh di Jepang. Di Jepang. Impor langsung dari Jepang. Yes. Oke deh, siap. Thank you Om Ijay. Thank you. Oke guys, jadi kita kedatangan YouTuber kondang Tommy Pratama. Kondang mulu tadi kondang kantong. Tech reviewer juga, jadi sering ngebahas keyboard, ngebahas mouse segala macam. Halo Tom. Halo. Welcome to Mini Meetup Ips Live. Iya. Oke, jadi Gue tuh di sini kangen sama lu, makanya gue pengen kangen sama gue ya. Udah lama gak ketemu nih.
Gue terharu sih. Ya udah, jadi gue mau nanya singkat aja nih. Menurut lu gimana sih pasar mechanical keyboard saat ini di Indonesia, terutama di 2025 sekarang tuh, singkat aja gimana? Apakah kayak keyboard itu sekarang mulai stagnan, inovasinya mulai gitu-gitu aja? Ya bisa dibilang salah satunya iya, kayak mulai stagnan ya. Kalau mechanical keyboard ya kita mechanical. bukan keyboard yang Hall effect, induktif, terus TMR gitu bukan kan? Mechanical keyboard khusus mechanical. Ya ini stagnan iya, terus saturated juga. Saturated. Dalam artian tuh semakin banyak pilihannya dan akhirnya jadi pada ajar-ajaran harga. Apalagi keyboard yang dari Cina langsungnya juga udah masuk ke Indonesia banyak. Dari yang murah banget, yang gampang rusak sampai yang bagus sekalipun Anda gitu kan. Kalau dibandingin sama tahun-tahun sebelumnya kayak zaman-zaman 2021 2022 ya, yang mulai ada brand-brand menarik kayak UV Studio gitu tapi belum sampai ada kayak yang Wake Up segala macam gitu-gitu. Itu masih belum terlalu saturated, jadi pilihannya nggak segitu banyaknya ya. Tapi kalau sekarang gua aja sampai pusing gitu, terlalu banyak. Ngikutinnya gitu. Dan mirip juga ya. Iya. Gitu. Oke, jadi pertanyaan terakhir aja Tom. Layout favorit lu buat keyboard? Layout favorit gua sampai sekarang masih TKL sih. TKLL tuh. Buat kerja enak, main game juga loh berarti. Iya, betul. Oke, ya udah. Oke guys, itu aja buat wawancara. Permisi guys, announcement. Jadi kita mau mini game saja. Jadi habis mini game nanti bakal ada giveaway yang buat adil semuanya. Nah, kalau ini kita sekarang mau event yang typing test pakai bahasa Latin 15 detik. Nanti kalau untuk pemenangnya dapet Arbisan keycaps yang original dari Keep Smart 2 biji, yang Darkron sama yang Cube. Nah, jadi kalau yang mau ikut boleh langsung aja ke sini. Kita mulai langsung. Iya, lewat dulu itu. Gak ada ganggu dia. Tadi ini pas 200 watt PM. Wah, iya. Oke guys, jadi giveaway kalau yang nggak ada kita nanti bakal putar lagi. Jadi hadiah pertama dari yang paling bawah dulu, yaitu deskmat lucu dari Uce punya, yang ada bentukannya kucing ya, warna biru. Oke, langsung aja ya. Biru. Ada Anas. Kakak Anas. Sini. Enggak dong. Ya, kamera. Ya, dia kedua guys. IMX Seren Green bonus card. Velok. Kare, selamat congrats Kare. Congrats Kare. Ya, hadiah ketiga guys. FBB Good Night yang mabok bukannya ini. Ini bukan yang mabok, yang biasa, yang standar. Oke, langsung aja ya guys. Wih, Om Dimas. Thank you. Congrats Om Dimas. Thank you. Oke, udah Om. Thank you Om. Oke guys, grand prize terakhir giveaway ND75 low profile warna milk tea full build ya, jadi udah tinggal pakai aja. Apakah ada orangnya? Kak Martin? Ada. Grand prize Kak Martin dapat. Disangka ya.
Oke guys, thank you. Closing, thank you semua yang udah join, udah dateng seramein Keep Smart Mini Meetup. Semoga next time kalau ada lagi, jangan lupa join lagi ya. Thank you guys.